Tenemos la camioneta aquí instalada. Ahora vamos a revisar poniéndolo en parking, en reversa, neutral, drive. No escucha que truene. Reversa, drive, reversa, drive. Se eliminó el ruido. Reversa, drive, reversa, drive, reversa, drive. Se eliminó el ruido de la flecha. Acá podemos encontrar el daño interno aquí y de este lado. Aquí escuchaba, se veía donde pegaba.